Arweinydd yr Ardal Weinidogaeth Bro Padrig, dwi i, ond hefyd arloeswr efengylaidd dros yr ardal ehangach dros gogledd yr ynys. Felly, ar yr un pryd, dwi'n wneud y gwasanaethu yn yr eglwysi ac y bedydd, priodas, angledd ac yn y blaen. Ond hefyd, mae gen i gyfrifoldeb i datblygu Galwedigaeth newydd ar gyfer gwaith yr eglwysi, yn enwedig yr eglwysi bach sy'n weithiau maen nhw'n gallu cael y teimlad o beth rwan. Mae cynulleidfa yn fach, beth ydy'r dyfodol, pa fath o gobaith i ni fel cynulleidfa. Hefyd yn y gwaith fi, dwi wedi datblygu syniad o fetysau, betws fel tŷ tŷ bychan, ar gyfer pwrpas o gweddio efo'r drws yr agor 24/7 i pobl i ddod i mewn i gweddio, just gadael eu gweddiau yn yr eglwys. Just syniad i ddweud wrth bobl, dyna eich tŷ ar gyfer gweddio. Dydy hi ddim clubhouse, tŷ clwb i just pobl arbennig. Mae'n ar gael i bawb i defnyddio i gysylltu a Duw. Mae gennym ni yn Bro Padrig, Badrig, dwi'n licio defnyddio teitl Betws y Môr. Mae gen i Llanflewyn, Betws y Mynydd, Merchell, a hefyd Llanrwydrys, Betws y Maes yn llythrenol mewn canol y maes yn ymyl y môr. Wel, mae'n ffordd roedd hyn rhan o yn fy ngwaed yn fy gorffennol pan ro'n i'n plentyn. Roedd fy nhad yn vicar in the Channel Islands ac roedd o'n datblygu eglwysi, just eglwys, oedd yn just ymdrechu ac yn dod yn wan, ac roedd fy nhad yn gweithio mor galed at dwy'n pobl i ymuno mewn tîm i ail sefydlu yr eglwys mewn ffordd. Dwi'n gallu cofio y proses dros y blynyddoedd. Mae'r eglwys yn dal yn blodeuo yn Jersey. Ac trwy fy mywyd, roedd gen i y teimlad, o'n i eisiau gwneud yr un peth. Yn sydyn. Y Weinidogaeth fel arloesol. Mae'n match. Wel, dwi'n mwynhau dros ben y proses o just meddwl am posibilrwydd, rhywbeth sy'n posib, beth sy'n yn yr ardal, beth ydy yn y DNA yr ardal, beth ydy y ffordd gorau i ddatblygu rhywbeth i estyn tu hwnt muriau yr eglwys i gysylltu â'r gymuned leol, yn enwedig pan mae'r eglwys yn just bach, yn just tipyn yn edrych just tu mewn, ac ella mewn ffordd wedi anghofio am estyn i dynnu pobl arall i mewn. Dwi'n mwynhau dros ben llunio tîm o bobl i dynnu pobl gyda'n gilydd i rhannu yn y Galwedigaeth yn teimlo, dyn ni eisiau ymuno â chi i wneud rhywbeth gyda'n gilydd. Dyna'r peth rwy'n mwynhau llawer iawn. Wel, mewn ffordd, mae heriau mwyaf, dwi'n meddwl mae nhw'n ymarferol, just
pethau sy'n cysylltu ar adeiladau ac rheolau yr eglwys fel cyfan. Yr eglwys yn Cymru, mae rhaid i ni wneud pethau mewn ffyrdd swyddogol a llenwi llawn o ffurflenni, just lot o waith weinyddol i wneud, yn enwedig pan mae gennych chi, wel, fel fi, 7 o adeiladau i dango fel fi ac Ardal Weinidogaeth Bro Padrig. Dyna her mwyaf dwi'n meddwl. Na i ddweud, ewch eti, ond hefyd ar yr un pryd, gwrandewch ar lais Duw. Mae lais Duw yn dawel. Mae'n fach weithiau, mae lais Duw fel sibrwd. Mae'n haws, o mae'n hawdd just i fynd ymlaen. Mae gen i llawn o syniadau, dwi'n prysur dros ben, ac anghofio am gwrando ar lais Duw. Mae'n peth pwysig dros ben i gwaith arloeswr, i gwrando hefyd, a weithiau aros. Mae aros yn anodd i fi am fod yn amyneddgar hefyd, ond dyna peth sy'n hanfodol hefyd i'r gwaith, just amyneddgar, ond llawn o egni ar yr un pryd.